Saluton al cio, jen i vodia via dio. Kai hodia mi vos rakonti al vi pri amuza vero kiu preskaŭ okazis al mi. Ĝi vere ne estis amuza por mi, sed verŝajne por vi ĝi estos amuza. Do mi devus doni al vi iom de historio antaŭ mi povas rakonti pri tio. Do antaŭ jaro mi iris al la kinejo kun mia edzino kaj mi spektis tiun fifaman filmon Fifty Shades of Grey. Tiutempe preskaŭ ĉiu virino kaj ties hundo iris al la kinejo kaj kompreneble mia edzino tiris min tien. Do mi iris al la kinejo, mi spektis ĝin kaj vere ne ŝatis ĝin. La tutan tempon mi simple sidis tie kaj pensis, kiel la fek estas la mamoj. Vere, mi simple eliris tre malkontente kaj mia edzino rigardis min, tuj komprenis kion mi pensas kaj diris: "Jes, ĝi estas feka filmo." Kaj tio verŝajne estus la fino de ĝi, sed unu afero en tiu filmo eniris mian kapon kaj ne povis eskapi. En la filmo, la viro ofte emis vipi la virinon per diversaj iloj, kaj tio strange eniris mian kapon kaj mi komencis senkonscie vipi mian edzinon kiam ŝi pretpasus min, ekzemple en la halo, en la ĉambro kaj tiel plu. Do ekzemple antaŭ semajno mi simple vipis ŝin kiam ŝi estis en la kuirejo kaj mi rigardis ŝin kaj mi diris: "Fifty Shades of Grey, kananjo." Kaj kompreneble ŝi rigardis min kaj diris: "Kiel la fek, ne faru tion aŭ mi pugnobatos vian vizaĝon." Sed tio neniom okazis, kaj iom post iom ĝi simple fariĝis kutimo por mi. Eble unufoje semajne mi simple vipus ŝian pugon kaj vere ne pensis pri ĝi. Simple subkonscie faris tion. Kaj kutime tio ne estus problemo. Ŝi estas mia ino, tion mi povas fari kaj tio plu. Sed hodiaŭ ĝi preskaŭ fariĝis giganta problemo, ĉar ĝi preskaŭ okazis laboreje. Do mi estis ĉe la printilo kaj mi simple atendis dum la printilo printis. Kaj mi simple subkonscie tamtamis la printilon kaj mi supozis faris nenion. Kaj tiam tre hazarde unu el la azianinoj, kiuj laboras en mia firmao, simple pretpasis min, kaj ŝi estas preskaŭ la sama alteco kiel mia edzino kaj hodiaŭ portas preskaŭ la samajn vestaĵojn kiel mia edzino. Kaj kiam ŝi pretpasis min, mi senkonscie levis la manon kaj komencis vipi ŝian pugon, sed mi ne tuŝis ŝin. Vi verŝajne pensas: "Oh fek!" Sed mi levis la manon kaj ĝi komencis flugi tra la aero per facilaj ventoj. Kaj tuj kiam tio komencis okazi, mia alia mano, kvazaŭ ĝi havas la cerbon, diris "Neeee!" kaj kaptis ĝin. Kaj tiam mi tuj rimarkis, kio preskaŭ okazis, kaj mi diris: Oh fek, diabla mano, ne tion faru." Ili estas la plej freneza momento. Mi estas tiom proksime, mi preskaŭ havis ĝin en miaj manoj, en mia mano. Sed, oh fek, tio estas preskaŭ la fino de mia kariero, ĉar ĝi estas tre forta vipo, sed ĝi ja... Vi komprenis, kion mi volis diri, sed jes, tio estas la rakonto, kaj nun mi timas mian propran manon. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias, kion vi devas fari: ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi vipos vian pugon. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Sarah, Joe, Miguel, Bar, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, Jason Knuckles, Shane, and Greg.